to your classmates. Thank you po. Sige, kanino po yan? Kay Jiro. Oh, sige. Open mo na. Ayaw pumapon eh. Kaya mo yan. Oh, ako na. Yeah! Open. Oh. Tanggal mo. Oh, bukas. Open mo na. May matusok po. Play. Oh. Ano laman? Bulapis! Wow, pakita mo. Oh, what will you say to Drew? Thank you, Jiro. Lababo! Lababo? Labubu. Ah, labubu. Purple! Wow. Oh, balik mo na. Next. Next. Ilagay mo dito. Yan. Next. Ano next mo? Merry Christmas! Merry Christmas. Wow, bag! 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 Oh, dun, usod ka dun. Oh, usod ka dun. Oh, lagay mo dyan. Okay, mamaya na yan. Oh, ito naman, dali. Next. Next. Ito kanina, yan. Gibe. Ito kanina, kay? Gibe! Okay. Ito lang Katip. Ish. So, open mo. What's that? Bracelet! Wow, bracelet. Oh, wow, ganda ah. Ano pa nasa loob? Lana? Wala. Okay. Ano sabihin mo kay Given? Thank you po, Gibe. Oh, sige. Ilagay mo na dyan. Oh, may ano. Ayun to, si Christian na wala na po. Oh, sige. Oh. Ito. Kanino po yan? Wala pangalan po? Kakalapalan po. Kaya? Ipit! Wow, ang dami naman ipit yan. Rabbit! Rabbit. Ipit! Wow, ganda. Dami ipit ng baby ko. Wow, ipit. Dami na. Oh, lagay mo na ulit. Lagay mo dun yung ano. Tanggal mo. Lagay mo dun. Next. Next. Oh. Corn Jesly! Oh, wow, ganda. Ano yung kay Jesly? Hambang! Tapos, Ipit! ipit po. Wow, ganda naman. Paano to? Ano eh? Oh, mamaya na, ha? Oh. Lagay mo na dun. Balik mo dun. Sige, mamaya. Oh. Ay, yung isa, open mo. Next. Ito kay Corn Jesly. From Jesly din. Oh, sige, lagay mo na dun. Kita mo na yan. Oh, tali. Wow, tali. Wow, tali. Oh, ang dahil panali ni Aya Puta. Next. Next. Oh, dali. Abishay! Kay ano? Abishay. Oh, sige, dali. Good! Gold. Galing ah. Oh, careful ha, masugat. Careful ha. Wow, ipit din. Dami ipit ah. My Melody! Wow. Oh, lagay mo na dun. Sabi mo, thank you, Abishay. Thank you, Abishay. Next. Next. Dali. For Sammy! From Sammy, hindi for Sammy. From Sammy. Di ko maano po eh. Okay. Open mo na. Hello Kitty! Makeup! Wow. Pakita mo, dali. Wow, may makeup si Aya. Pero si Mama makeup mo. Opo. Ah, bait ah. Ito po, tali! Wow, pakita nga, patingin.
Buksanan ko. Mamaya na. Okay, next. Okay, next. Thank you, Sammy. Sige. Hindi na. Next. Next. Born Teacher Jonel. Asan mo kay Teacher Jonel? Thank you, Teacher Jonel. Kay Zilo daw yan eh. Zero. Ayun no, nakalagay oh. To Aya. From Zilo. Thank you, Silo. Wario! Wow. Next. Meron dito. What's that? Ispar! Ah? Spoon? Okay. Sabihin mo kay Zilo. Thank you, Silo. Lagay mo. Next. Next. For Miggy. 2, 3, open. Wow, kilaw! Patingin ano, mukha niya. Sino yan? Cat. Kapatingin. Wow, ganda naman. Sige. Next. Thank you, Miggy. Next. Next. Dali. Dali na. 4 pa yan, Dali. Happy birthday, Aya. Born Riley. From Riley yan. Open mo na. Richie Pan! Electric pan. May baka may heart ako. May heart ka pa. Tingin mo nakalagay. Happy birthday, Aya. Born Riley. Ang galing ah. Heart na ko. Ang galing ah. Lagay mo na ulit. Meron pa po. Sige. Next. Next. Mama, spring to ako. Wow. Sige na. Design yan. Sige na. Dali. Next. Happy. Basahin mo. To Aya, Isabel, happy birthday. Born Aya. Galing ah. Punit ko eh. Sige na, punit mo na. Laki din ko eh. Dress! Dress. Wow. Sukat mo mamaya Next. Next. Happy birthday. For Andrew. Kanina yan? Andrew. Andrew po. Masugat Tanggal mo pa. Wait lang. Sige. Wait lang po. Hila mo. Three, open na. Books! Dalawa! Sino yan? Si Cinderella. Tsaka Sleeping Beauty. Wow, galing. Thank you po. Thank you Isa po. pa. Last na. Last one eh. Last one. Bilis. Sige, dali. Ito pa. Last one. Uy, may ano ipis oh. Ayun langgam. Langgam lang yan. Ipis ka naman. Dali na. Open mo na. Pero sila na Sammy eh. Sige, dali. Open mo. Ay, nakaano pala. Open na. Cooking! Cooking. Wow, pakita mo, patingin. Meron pa po. Ano pa po? Wow! Wow, ganda. Wala na. Sabihin mo sa kanila. Thank you! Tapos,